Maen nhw'n dweud bod Nadolig yn dod yn gynharach pob blwyddyn, ond fi wedi checo, mae fe dal ar y 25th pob blwyddyn. Ta beth, yn y fideo yma, dwi'n mynd i sôn am fy hoff Siôn i yn y byd. Hen ŵr enwog sydd yn mynd o gwmpas y byd i gwella bywydau pawb. Na, nid Sean Connery, ond Sean Corn. Sut mae'r boi na'n gallu teithio o gwmpas y byd mewn un diwrnod? Na, be fi eisiau feindio mas. Mae Sean Corn yn boi eitha mawr. Tua 125 kg neu 20 stone. Felly pob chwarae teg i Rudolph a'r ceirw eraill am cario fe a'i sach enfawr. Mae yna tua 2 biliwn o blant yn y byd yma o dan 18. Ac mai Sean Corn yn tueddol o roi anrhegion i bawb, diolch mae PlayStation gyda llaw, mae'n tueddol o roi anrhegion i'r plant da, yn enwedig y rai sy'n neud y gwaith cartref. Felly, os oedd pob un plentyn wedi ymddwyn yn dda eleni, mae rhaid i Sean Corn roi anrheg i 2 biliwn o bobl. Nawr, ar gyfer y fideo yma, beth am i ni ystyried bod na 2 blentyn ish ym mhob tŷ. Nawr, diolch i Time Zones, mae gan Sean Corn 31 awr i gyrraedd 2 biliwn o blant, ac felly 1 biliwn o dau. So, 31 awr yw 116,000 o eiliadau. Felly mae Sean Corn yn llwyddo roi anrheg i 8,961 o blant pob eiliad, sy'n golygu bod pob un plentyn yn cael tua 0.0001116 eiliad, amser sydd yn 10,000 yn llai nag eiliad. Cofiwch, mae rhaid i fe vitamins P's yn rhan ar amser yma fyd. Cylchedd y byd yw 40,000 kilometr. Cylchedd yw y pellter i gerdded o gwmpas y byd mewn llinell syth. Ystyriwn bod pob tŷ o gwmpas y byd mewn llinell syth. Bianedd yw pellter dros amser, felly mae Sean Corn yn llwyddo cyrraedd cyflymder o 359 metr yr eiliad. Problem gyda cyrraedd cyflymder mor cyflym â ni yw'r gres. Ystyriwn bod Sean Corn yn cario anrheg mas 1 kg, sef mas bag o siwgr, 1 kg, ar gyfer pob plentyn. Mae rhaid ni ystyried drian bod y ceirw yn gorfod cario 2 biliwn o kilograms yn ogystal â pwysau Sean Corn, wrth deithio o leiaf 800 milltir yr awr. Faint o egni cinetig mae hwn yn cynhyrchu? Egni cinetig yw hanner mas lliosi bianedd. Sgwar. Felly mae Sean Corn yn llwyddo cynhyrchu just o dan 129 miliwn joules o egni cinetig. Felly mae Sean Corn a'r ceirw yn dioddef gres ac egni sy'n fwy pwerus na bom atomig, sydd yn briliant delfrydol. Wrth edrych ar y holl ffeithiau yma, mae'n anodd gredu sut mae Sean Corn yn gallu teithio o gwmpas y byd mor gloi. Yn amlwg, mae Sean Corn gyda dealltwriaeth lot mwy eang na ti a fi o'r ddamcaniaeth perthnasedd. Yn syml, mae Sean Corn wedi llwyddo ffeindio ffordd o blygu ac addasu amser i wneud siŵr bod e gallu rhoi anrhegion i bob un o ni, bita i mynd peisau, a sicrhau bod y ceirw ddim yn ffrwydro. Felly, diolch yn fawr i ti, Sean Corn, a Nadolig llawen i ti, ac i bawb arall sy'n gwylio. A diolch i Sean Connery hefyd am good films.